langkahku, di setiap karyaku, hanya ingin buatmu bahagia. Jangan menjauh dariku, aku tak bisa tanpamu. Hidup tidak berarti bila tak ada kamu. Kamu adalah inspirasiku. Kalau kangen suaraku, kamu tinggal komen saja. Kalau mau bertemu, kamu tinggal cari aku. Apakah kamu cinta? Apa kamu sayang? Aku mau bersahabat sama kamu. Kalau mau jadi aku, kamu tinggal main TikTok. Kalau mau tengok aku, kamu tinggal buka YouTube. Apakah kamu cinta? Apa kamu sayang? Aku mau bersahabat sama kamu. Jangan menjauh dariku, aku tak bisa tanpamu. Hidup tidak berarti bila tak ada